Ngiyanikezela bazalwane igama likaJesu, amen. Manje noma ngaphambi kwenu uyayigcinile wakasibeko, amen bazalwane. Ngishadile kaMkhosi, amen bazalwane. Ngizokhulumela nesiwe wakamgwenya, amen bazalwane. Ngiyambingelela ngoshongo lwami. Haleluya. Manje-ke bazalwane neni ngicale kumathi sisese nema-teenagers, amen bazalwane. Uma sihlangane ku-prayer week, sokuthi prayer week kuba nama-lunch time. And then uma kuphuma inkonzo ngase sengixoxa naye, amen bazalwane. Sixoxa ngalokhu bekwenteka enkonzweni. And then after some years, azange exchange amanamba because number ngana phone by then, amen bazalwane. So after some years, nangi futhi sengifunza ePretoria njengoba umfundisi bekakhuluma la, umfundisi uMahlangu wafika yena the following year, amen bazalwane. Nakafika ngithi awunayi le ntombatane leyo ngingahlangana nayo emthandazweni, amen bazalwane. And then uma sihlangana naneni saba ma-prayer partners, mina neni ngimake ngikuthandaza. Uma ngabe ngine-problem noma naye ane-problem bekavele athi asithandaze, amen bazalwane. Manje neni lo unespeed ngokuqala. Uma ngabe kunenkinga akakadadadeli ukuthi utakuxoxela inkinga, kodwa ucala tshela uNkulunkulu kuqala bese sekuthi nakuvela isolution usakhumbula ukuthi besithandazela ini, bona uNkulunkulu wenkinga, amen bazalwane. Manje futhi kube fortunate enough ukuthi neni senda i-course le 1 makafika esikolweni. And then ngiba nama-challenges. Uma ngifika kuye mina ngiphambi kwakhe ngisemva kwami ngimtshela ukuthi ngine-challenge la, athi konke sengimukisa kulolo size kulesikole, amen bazalwane. Manje neni ngimati mina ngimthandazo ngimati ngikuthanda kakhulu ifamily yakhe. Uma akhuluma ngababo wakhe bengifisa kumbona ngokungwenya njalo ukuthi kanti babo lo wayengathi unemntwana enkombatane loyi-1 lo mnene kuphela. The way neni nakakhuluma ngaye athi my father is a gentleman, so ngifuna ukubona the gentleman, amen bazalwane. So ngiyakhumbula ukuthi nangifike la sengihamba ngifuna ukubona that gentleman, ngiyambona babongwenya ngithi kanonanele uyi-1 yini ekhayeni. So yangilandzisela ukuthi hayi sibaneni, yena bakwakhe uthanda kakhulu nenhliziyo yakhe, amen bazalwane. Manje-ke namuhla ngiyamangala ngibona bakwakhe unesibindi ukuthi ngiyakunikela mara ngoba uyakuhambisa ini la, ngoba ngibona lo phela usehlukane kakhulu nenhliziyo yakhe, amen bazalwane. Neni lo sike sabo bazalwane ukuthi ngiba ne-problem, ngitawukhuluma nje kancane ngimxoxela mhlawumbe ngitinkinga mhlawumbe lebekhona ekhaya, amen bazalwane. Wamtshela ukuthi ayikho into lengangcobeki ngaphandle komthandazo. Manje siyangena inkonzo yethu Friday sekumele siphume. Manje ngithi ayi bese ngihlala nagogo Ntuli, ngithi asihambise kagogo siyoyigcezelela khona le nkonzo. Uthi neni next siya endzabeni. Uthi neni siya endzabeni soyitho masiyo endzabeni sofika esendeni. Uthi sitawuhamba ngishasihambi sodwa leli sihamba nayo yofika benathi isinangaze mina ngoba sendzabeni. Uthi namuhla udakubona ukuthi kunjani endzabeni. Manje siyahamba naneni siyafika endzabeni, siyalala Friday, Saturday, Sunday. On Saturday uma sisathandaza imvula ngathi yana gcwala kakhulu mafu. Ngithi hayi mara sinetingubo sinemarumu ayimele sidonetha imvula esigangeni. Uthi lo nkulunkulu lesimkhonza utayimisa le mvula. Manje mina ngoba phela nami ngisakufunza lo how siyalala siyathandisa ukuvusa siphethwa and hour yangivusa ufuna ukuthi sithandaze. Angayijwayele lento leni mara uyangivusa ukuthi vuka uthandaza ngisho lenkinga, vuka utshele uNkulunkulu inkinga yakho. Bazalwane uma sivuka savuka the sky was blue. Angathi uma ngifika la ngibona ngathi lithi kancane ngaphiza ngathi mara umshado waneni ngeke ngibe ngoba kuke kwenteka usisibenza langana kube likhombisa kuna, amen bazalwane. Manje leli lo uyayithanda kakhulu ifamily yakhe kunalabo abanye
bosisi wakhe unokuthula no I think the other one is Busi. Bengicabanga ukuthi bantwana babo wakhe straight. Amen bazalwane. Noma njalo sala stort. Ngithi baba khona amantombazana amaningi nipheka kanjani nelibaneni so uyasho ukuthi hayi nokuthula mbana kwakumncane. Ngithi mara ngabafude ukukhuluma ngani? Asibantwana basekhayini straight like uhlala nabendlini. Uthi angisho vele siyakholwa. Amen bazalwane. Manje nelilo unethando noma bakhuluma ngabhengu so ngithele ekhaya lengathi kubusise kakhulu ngoba ama qualities abhengu ama qualities aningi. Amen bazalwane ngilokho